Tere tulemast tagasi mu kanalile. Täna ma õpetan teile, kuidas teha oma kuu eelarvet Excelis. Ja te olete palunud mult seda, ma ei tea, juba 2 kuud. Ja ma lõpuks teen selle ära. Sorry, et see video kvaliteet võibolla ei ole kõige parem, sest et mu mälukaart ei tööta enam. Ja ma pean uue ostma, nii et natuke aega peab ilma hakkama saama. Aga pole hullu, kohanime olukorraga, eks ole. Ühesõnaga, ma õpetan teile täna oma kuu eelarvet tegema, et võtta kontrolli alla oma kulud ja samamoodi õppida säästma. Ma tegin teile selle jaoks eraldi Exceli, mida te saate kopeerida ja siis kasutada seda kui näidist. Te võite seda muuta, kuigi ma väga ei soovita, sellepärast et ma olen selle päris konkreetselt üles ehitanud. Aga ma soovitan teile üks hetk lihtsalt võtta ja istuda koos minuga arvuti taha, kui ma neid asju seletan ja siis muuta vastavalt, kuidas teil vaja on seda tabelit, et see oleks nii-öelda teie kuludega kooskõlas. Enjoy! Mida sul on nüüd vaja teha on see, et sa lähed kirjeldusse. Avad selle dokumendi, linki, mis ma sinna postitasin ja teed koopia sellest failist, mida sa seal avad. Koopia saad teha niimoodi, et lähed, avad Google dokumendi koos selle linkiga, siis lähed file, make a copy ja siis ta teeb sellest koopia ja siis sa võid selle nimeks panna näiteks kuu eelarve, oktober või midagi sellist. Okei, teed koopia. Nii, nüüd ta mõtleb natukene, teeb sulle koopia ära. Ja siis esimene asja, mida sa võid teha, on see, et sa nii-öelda, kus mul on siin kirjas, et kopeeri see fail. Võid selle osa ära kustutada, sest et sa juba kopeerisid selle, sest sa olid juba nii tubli. Ja nüüd sa oled jõudnud siis kuu eelarve Exceli lehele, mida sa võid hakata muutma. Esimene asja, mis siin ette tuleb, on see, et kui palju sa saad säästa ja kuhu sa oma säästud paned. Kogu see pruun nii-öelda tulp, mis siin on, selle arvutab Exceli see, ehk siis siin sa ei tohiks mitte midagi üldse vajutada, sest et see on lihtsalt selleks, et Excel saaks oma arvutusi teha. Nüüd see kategooria sinise tausta, halli taustaga, kus on kirjas, kuhu panen säästud. See on nüüd see koht, kus sina peaksid läbi mõtlema, et mille jaoks sa tahad säästa ja siis nendele nii-öelda eesmärkidele paneme nimetused. Ehk siis näiteks, kui ma tahtsin Taani kolida, aga me elasin veel Eestis, ma oleks võinud panna oma suure eesmärgi pealkirjaks Taani. Siis teine eesmärk on mul treat yourself, ehk siis nagu investeering ise endale, kui ma tahan midagi teha, näiteks minna juksurisse või spasse või trenni või mis iganes. Siis kolmas tulp, kuhu ma alati säästan, on nagu ma olen maininud ka vist varem, et ajad kui tuhvi ei ole. Eks siis, kui ma peaks kaotama töö või mul peaks elus midagi halvasti minema, siis mul on alati see tagavara, mida ma saaksin nendeks juhtudeks kasutada. Ehk siis see on selle nimetus, kui sa tahad seda muuta, muuda, aga ma väga soovitan, et su säästudes oleks kindlasti see kategooria, kus on ka sinu tagavara säästud. Ja siis on mul veel kaks eesmärki, mida sa võid kuidagi nimetada ja kui ma näiteks paneks lisan eesmärgi, panen näiteks reis Marokosse. Ma ei tea, kas see kirjutab üldse niimoodi või. Okei, mul on inglise keel eesti keelne segamini. No paneme näiteks Marrakeshi. Nii. Ja nüüd, kui sul on need eesmärgi nimetused seatud, siis järgmine asi, mida sa sead, on protsendid, kui palju sa tahad oma sissetulekutest selle jaoks säästa. Ehk siis näiteks Taani on mul 65%, sest et see oli enamus, kuhu ma oma säästud panin. Ajad, kui raha ei ole, peaks ka olema üsna suur protsent, sellepärast, et peab üsna palju säästma nendeks juhtudeks. Aga näiteks nüüd, kui ma mõtlen, et oi, et aga ma tahaks ka näiteks järgmisel aastal Marrakeshi lennata ja tahan selle jaoks säästa, siis ma võin näiteks Taani säästudest võtta ära 10%, ehk panna 55%. Ja näiteks treat yourselfi ma panen veel väiksemaks, paneme 3% ja siis palju meil on 2% üle, ehk siis näiteks veel 2% mind lisada siia Marrakeshi, mis tähendaks seda, et nüüd meil on 12% üle ja siis tuleb 100% kokku. Ja nüüd siin kõrval olev nii-öelda tulpteagramm või nii-öelda see eesti keeles ringteagramm, ma ei tea, kuidas seda nimetatakse. Ühesõnaga, see siis muutub vastavalt sellele, kui palju protsenti sa paned. Ja siis siia tekivad need paremale poole need summad, et Taani jaoks ma säästaksin 600, umbes endale 30, aegadeks kui raha ei ole 300 ja nii edasi. Marrakeshi jaoks iga 600. Nii, see on see säästute leht.
ja peamine mõte on selles, et neid summasid sa ei tohiks muuta, ainuke asi, mida sa muudad, on oma eesmärkide pealkirjad ja protsendid, et alati tuleks kokku 100%. Vot. Ja mille pealt see siis arvutatakse? See arvutatakse niimoodi, et kui kõik su sissetulekud arvutab Excel kokku ja arvutab kokku kõik su väljaminekud kuu peale, siis kõik see, mis läheb säästudele, tuleb nii-öelda siia protsentuaalselt välja ja sa saad näha, kui palju sa saad kuhugi nii-öelda investeerida. Aga kui sa nüüd hakkad kas kuu alguses näiteks avad Exceli ja sa tead juba oma mingid kindlaid sissetulekuid, siis on siin selline tulp nimega palk. Ma võid sellele ka mõne muu nime panna, aga minu jaoks tundus see kõige loogilisem. Ja nüüd on siin erinevad jällegi nimetused sinu sissetulekute kohta. Võib-olla sul on ainult üks sissetulek, mis on sinu töö, või sul on ainult üks sissetulek, mis on su vanemate toetus, mis iganes. Pane neid nii palju, kui sul on. Ja täpselt samamoodi siin sa saad muuta nii neid sissetulekute pealkirju, kui ka neid summasid, palju sul sissetulekuid tuleb. See on nagu vaba valik, et kas sa tahad, et sinu algne kontole summa oleks kajastatud või mitte, et kas sa võtad seda summat, mis sul kuu alguses on, sissetulekuna või mitte, aga mina tavaliselt jätan selle sisse, et ma teaks, kui palju raha mul konto alguses oli, juhuks, kui ma tahan kontol või kuu lõpus näiteks näha, et kui palju ma päriselt sisse nii-öelda raha sain, ehk siis ma alati lahutan selle kuu alguses oleva summas juba maha. Kui see teha, ära kirjutsed üles. Aga näed, oletame, et nii, kuu alguses oli mul kontol näiteks 200 eurot, muudan selle summa ära, muid sissetulekud mul ei olnud, Eesti palk näiteks on 1000 eurot, Instagrami reklaamide eest sain see kuu 200 eurot, modellinduse eest 300 eurot, vanematelt 50 eurot, stipendium kui kellegil on, mul tegelikult ei ole, need ei ole üldse tegelikult õigid arvud, mul ei tule nii palju raha sisse, aga lihtsalt ma tõin nagu mingisugused arvud, mis võibolla oleksid. Loogiliselt, kui sa elad Eestis, Taanis ma teinin võibolla natuke teistmoodi palka. Siis vanemad vanaisad võibolla, kui kellegi tuleb sealt miskit sisse YouTube, kust mul küll mitte midagi sisse ei tule, aga ikkagi tõin ka selle siin välja. Ja nüüd Excel arvutab ise kokku, kui palju siis sinu sissetulekud on. Näiteks selle palga näite põhjal on minu sissetulekud 1920 eurot. Nii, mis siin veel on? Siin on ka väike õpetus, kuidas seda Excelit kasutada, kui sa juhuslikult ära unustad, aga kui sa seda videot vaatad, siis sa võibolla oled juba selles meister, kui sa selle lõpuni vaatad. Nii, nüüd siin on kulutuste ülevaade. Hakka mõtlema, mis on sinu igapäevased või igakuised kulutused ja ma kirjutasin enamus näidetena siit välja, te võite neid muuta, aga jällegi ma arvan, et siin peaks kõik olemas olema, mis tava inimene elus kulutab. Ja nüüd, mida sa saad siin muuta, on kõik need pealkirjad, ehk siis näiteks rent, kommunaalid, toidupood, väljas söömine, ma panin ka alkohol ja peod, sest et mõni on suur peoloo ja ma väga soovitan hakata arvutama välja, kui palju sul kulub alkoholi peale või pidutsemise peale, sest siis see toob väga reaalsuse kohale ilmselt, et võibolla võiks sealt kokku hoida, aga mina isiklikult ei kuluta selle raha, nii et jah. Ühesõnaga, siis on siin koduasjad, kulud, mis võib minna kodus elamise või näiteks IKEAs shoppamise peale. Muud kulud, mis võibolla teed ise enda jaoks, riided, meik. On jälle kulud, mida ma eriti ei tee, aga võibolla mõned teevad. Ravimid, sest et mul läheb kahjuks ravimite peale väga palju raha, kuna mul on väga tugev migreen. Takso, Kopenhaagenis ma taksoga ei sõida, sest see maksab miljoneid, aga Eestis ma sõitsin päris tihti ja see oli päris suur kulu ja kui ma hakkasin lõpuks kuue eelarvet tegema, siis ma sain aru, et võibolla ei peaks nii palju taksoga sõitma. Rongipiletid, lennupiletid ja kõik muu. Ülikooli õppemaks või koolikulud, kui teil neid on, minul neid ei ole, sest ma õpin internetis. Ja mu ülikool on tasuta ja siis on subscriptions, kui te maksate näiteks Netflixi eest või midagi sellist, siis need on siin ka võimalik. Ja nüüd järgmine nii-öelda tulp, mida sa kuu alguses peaksid täitma, on eeldatavad kulud. See siis tähendab seda, et sa paned siia umbes, mis sa arvad või mis sa ootad, et kui palju sa võiksid mingitele asjadele kulutada, see lihtsalt on väga hea viis ennast disiplineerida, et kui palju sa tegelikult oma ideaalses maailmas tahaksid kulutada. Näiteks, see on nüüd näide Eestist, minu rent Kopenhaagenis on kõvasti kõrgem, aga ütleme nii, et näiteks eeldatav, et rent on 450 eurot, kommunaalid on 50 eurot, võibolla oli suvi just ja maksid vähem, on ju.
toidupood on 150 eurot, see on reaalne eeldatav summa, mida mina Eestis elades nii-öelda eeldasin ja tavaliselt ma kulutasingi nii palju. Meeldas ühesõnaga täidab kõik need eeldatavad summad ära, neid sa võid muuta. Nii. Ja nüüd tulevad reaalsed summad ja reaalseid summasid sa selles esimeses tabelis ei muuda, vaid see on see, mida Excel tegelikult sulle kokku arvutab, ehk siis ärge palun neid summasid puudutage. Ja täpselt samamoodi palju mööda ennustasid tulp arvutab ka ise kõike, ehk siis ainuke asi, mis sa kulustuste ülevaates peaksid muutma, on kirjelduste pealkirjad, kui sa tahad, ja eeldatavad summad. Ja kui sa veel kirid alla, siis ta arvutab siin ise kulutused kokku, mis sa arvasid, et võiksid olla, ja ka tegelikult kulutused. Nii, nüüd, kus sa päriselt oma kulud kirja paned, on kulude leht, mis on siin all, kus sa saad eraldi valida, selle nimi ongi kulud. Avad selle eraldi lehe. Nii, ja selle lehe nimi ongi reaalsed kulud. Kõigepealt kirjutad üles, millal sa seda täitma hakkasid. Täna on 13. oktoober, võiks mõelda, et näiteks 13. oktoober on esimene hetk, kus ma oma kõiki kulusid hakkasin kirja panema. Nii, oktoobri rent juba maksin ära, kirjutan siia makstud lihtsalt ise enda jaoks. Kui sa midagi eelmises lehes muutsid oma pealkirjad osas, siis need muutuvad siin ka, sa ei peaks neid siin muutma, need on juba Exceliga üles ehitatud, jällegi ma olen selle teinud teile võimalikult lihtsaks. Nii, kommunaalide osas kirjutad siia, kui palju sul kulus wifi peale, kütte peale või vee peale, võibolla sul ei olegi kommunaalkulusid, kui sa oled vanematega, aga ma soovitan selle siia lihtsalt jätta, sest üks, et sa oled täiskasvanu ja siis hakkad küll kommunaalkulusid maksma. Järgmine tulp on toidupood, see tuleb kindlasti üsna pikk. Ja sa saad tegelikult kõiki oma toidupoe kulusid vaadata siis, kui sa logid sisse oma interneti panka ja vaatad eraldi, kuhu sul on väljaminekud läinud ja kui see on toidupoe nimi, näiteks Rimi või Selver või Prisma või kus iganes ta poes käite, siis sa saad selle kulusi üles kirjutada. Kui sa seda ei viitsi teha, siis mida meie näiteks Taanis teeme, on see, et me kogume kõik checkid kokku ja siis arvutame need kokku, sellepärast, et me jagame päris palju toiduasju kolmeks või kaheks ja nii on lihtsam. Aga tegelikult sa saad seda ka oma pangaülekandest panna. Näiteks täna, 13. oktoober, käisin toidupoes, meil on siin Netto küll, on ju, aga võibolla sul on Rimi ja see on panna, mul kulus 12 eurot. Ja nii sa paned terve, kas kuu lõpus näiteks, vaatad kõik oma väljaminekud üle ja alles kuu lõpus teedad toidupoeliste ära või kuidas iganes sa seda soovid teha. Nii, väljas, pidutsemine, söömine, mis iganes, paned siia oma kulud, kõik järjest täpselt samamoodi, kui palju sul väljaminekud on, saad oma ülekannete lehelt oma pangast vaadata. Koduväljaminekud näiteks, meil läks IKEA peale see 670 eurot, ma kirjutasin selle ülesse. Nii, järgmine asi. Muu kinovaba aeg tehnikavidinad. Kopenhagenis on hetkel kõik kinni, nii et mul ei lähegi selle peale kulusid. Täna ostsin valge T-särgi, kirjutasin, et 20 eurot läks selle peale. Kui sul on veel neid asju, siis sa saad siia jällegi lisada vasakule pealkirja ja paremale summa. Ravimid. Mul näiteks ostsin just valuvaigisti. Kirjutan siia juurde valuvaigisti. Selle peale läks näiteks 12 eurot, sest see on retsepti ravim. Takso näiteks, kui ma ei tea, reedel käisin peol. Võibolla kui ma elaks Tallinnas, oleks ma sõitnud näiteks Piritalt koju. Selle peale läks mul 4 eurot. Kirjutan selle siia juurde. Nüüd rongipiletid, lennukipiletid, no näiteks Kopenhaageni lennupilet, 73 eurot. Lisan selle juurde, ülikooli õppemaksud või koolikulud. Ja siis näiteks minu ainuke subscription, mida ma kasutan, on Adobe, ehk siis kõik need programmi, kus ma oma veebidisaini teen, ma ise ei järgi Netflixi, vaid kasutan oma pere Netflixi, kes seda ei teeks, eks ole, aga ühesõnaga siin sa saad kõik need panna ja need summad lisada. Ja nüüd, kui sa oled kõik need summad siia lisanud ja sa kerid selles tabelis alla poole, siis tegelikult jällegi Excel arvutab kõik need sulle kokku. Sina ei pea need kokku arvutama, see on juba siin olemas. Ja samuti ta arvutab kõik su kulud kokku, ehk siis näiteks praeguste näidete puhul on 355,50, no see on küll nüüd vale asi. Ühesõnaga, see peaks õige arvu anna siia, ma varendan selle ära selleks ajaks, kui sina seda tabelit muudad, aga ühesõnaga kõik kokku peaks olema siis see arv, palju sa üldse kokku oled kulutanud. Ja nüüd, kui sa lähed tagasi oma kuu eelarve lehele, siis on jõudnud siia reaalsesse tulpa reaalsed summad,
mida sa seal eelmisel lehel just muutsid ja nüüd need ilmuvad siia, kui sa neid siia juurde lisad. Ja siis ütleb, näed, tegelikud kulud on olnud 822 eurot. Ja nii lihtne see tegelikult ongi. Ja nüüd, kui sa saad minna jälle ülespoole sinne tabelis, siis on see pruun tulp, mille nimi on palju saan säästa. Ja siin on kirjas kõik, mida sa oma väljamineku kohta teadma pead põhimõtteliselt, ehk kõik su sissetulekud, mis Excelis siia on arvutanud, eeldatavad kulud, ehk siis kui palju sa arvasid, et sul kuus võib kuluda, ja siis on tegelikud kulud, mis ilmselt selgub alles kuu lõpus, kui sa oled selle tabeli korralikult ära täitnud. Ehk siis tegelikud kulud olid isegi näiteks sellel näite puhul madalamad kui see, mis ma eeldasin. Ja siis on säästud, ehk siis kõikidest sissetulekutest on lahutatud tegelikud kulud ja siin on summa palju sa saad säästa. Ehk siis sellel hipoteetilisel kuul ma võiksin säästa 1000 eurot ja nüüd see sinise taustaga tabel arvutab, kuhu selle 1000 euro võiks säästa. Ja läbi selle ma tean, millistele kogumishoiustele oma raha kanda, sest mul on kõikidele nendele eesmärkidele tehtud oma pangas SEB-s eraldi kogumishoiused. Ja siis ma teen need ülekanded ära ja see ongi see, kuidas ma tegelikult raha säästan ja kuidas ma selle välja arvutan. Vot, ja nii lihtne see oli. Ja kui sul nüüd tuleb järgmine kuu ette, siis sa lihtsalt kopeeri kogu selle tabeli. Jälle lähed file, make a copy, kopeerid ja ütled näiteks kuu eelarve november. Ja kõik. Nii lihtne see oligi. Ehk siis nii käibki kuu eelarve tegemine Excelis ja see ei olnud üldse raske, ma ütleks. Ja kui sa tahad seda ise hakata tegema, siis sa võid seda videot lihtsalt uuesti vaadata, pane vahepeal pausile ja vaata üle. Ja ma väga loodan, et te saate oma kulud niimoodi korda ja ma loodan, et te väga kasutate seda alust, sest ma nägin nii palju vaeva sellega, et seda teile ilusaks teha, sest et ma ei tea, kas teile tundub ka, aga Excel tavaliselt on olnud nii ebaseksikas ja kole asi, nii et ma üritin sellest teha midagi paremat, kui see on, aga ühesõnaga. Ja jah, olge oma raha pushid. Ühesõnaga, ma loodan, et te nautisite seda videot ja järgmine video tuleb raha säästmisest. Nii et näeme. Tšau!